Был исілі ең үтімлі ризық файдалы тоңдырма. Башқұр Дәулет Аграр университетында прополис һәм һәркә қушылған үзенсәлекле тоңдырма уйлап сығарғандар. Оны тәмләп қырарға түрлі кафе, кебет, ресторан вәкілдері келді. Келесәкте тоңдырма хаты уғала сығыр деген үміт бар. Теманы хабарсыбыд Нәркәс Юсупова давам ете. Бұл аппарат фрезер деп атала. Мұнда біз мороженое соқлайбыз. Мұнда екі секция. Бірсінде прополис, икенчесінде һәркә смесі. Прополис һәм үҫемлек һәркәһе ҡушылып эшләнелгән ике төрлө туңдырма әҙер, әммә нисек етештерелеүе әлегә сер булып һаҡлана. Бөтә кеше яратып ашаған продукт составы мөмкин тиклем тәбиғи булырға тейеш тигән маҡсат ҡуйылған ите белгестәр. Әлбиттә, инде ауыр моменты булды. Ул мына шул балны сөт белән ҡушу. Шуның өчен біз инде университетларның белгечләренә обратились. Туңдырма ауыл хужалығы кооперативында етештерелһә, ә бына прополис һәм үҫемлек һәркәһе нисек әҙерләнеүен Башҡорт дәүләт аграр университеты студенттары һәм уҡытыусылары уйлай. Әлбиттә, был тәмлекәсте халыҡҡа ашатып ҡарау өсөн тәү сиратта фәнни эштәр өҫтөндә эшләргә, төрлө конкурстарда ҡатнашырға тура килә. Магистрантлар научный эш эшләгәндә яңы продуктлар уйлап табырга тиешләр. Шуңа күрә без коллегалар белән ел башында аларга яңы темалар бирәбез. Алар үзләренең разработкалары белән, готовый эшләре белән конференцияларда выступать итәләр, конкурсларда активно участие принимать итәләр. Прополис һәм үҫемлек һәркәһен алыу өсөн белгестәр Башҡортостан умартасыларына мөрәжәғәт итә. Туңдырма эшләгәндә уны иң мөһиме самалап ҡулланыу зарур. Ошо форсаттан файдаланып беҙ дә ике төрлө туңдырманы ашап ҡарарға булдыҡ. Билдәле булыуынса, улар ныҡ файдалы. Мәҫәлән, был һәркә ҡушылып эшләнелгән аҡһамдарға бай, ә прополислыһы иһә кешенең иммунитетын күтәрә. Хәҙер беҙ дә тәмләп ҡараясаҡбыҙ. Уларҙың тәме бер-береһе менән айырыла микән? Һәркә ҡушылып эшләнелгәне шәрбәтле. Прополислыһынан иһә бал еҫе аңҡып тора. Дөйөм алып әйткәндә, был ике туңдырманы ла тәмле тип әйтергә мөмкин. Яңы ысул менән эшләнелгән туңдырманы тәмләп ҡарарға төрлө кафе һәм ресторан вәкилдәре йыйылды. Уның файдаһы тураһында һөйләнеләр, рецебы менән бүлештеләр. Туңдырманы һатыуға сығарыу өсөн тәү сиратта сертификат кәрәк. Әле яңы продукты теләгән һәр кемгә бушлай ашатып ҡарау мәсьәләләре тикшерелә. Был эштең беренсе йүнәлеше генә. Будем закупать оборудование, выставлять бесплатно в кафе, в ресторанах, в магазинах. Оборудование называется фризер. Через этот фризер будем уже непосредственно делать такие вот мороженое и таким образом знакомить население с этим новым продуктом. Мороженое очень интересное, население хочет попробовать это мороженое. 2021 йылда Башҡортостанда Эпимондия халыҡ-ара умартасылар конгрессы үтәсәк. Белгестәр ҡунаҡтарға прополис һәм үҫемлек һәркәһенән эшләнелгән туңдырманы күрһәтергә әҙерләнә. Киләсәктә улар патент алырға ла ниәтләй. Нәркәс Юсупова, Александр Соболев, хәбәрҙәр, Башҡортостан.